Hello friends, mui tomare ecche ei video bot degem hingurinei YouTube channel ba email account tumi protect guri pariba. Tomar email password to hobor peleo tara sei tomar account no tara login guri no pare judi tumi ei setting an goro. Prai dega jai YouTube channel, email account, Facebook account hack guri don. Hintu tumi judi ei setting an goro, hono jone tomar account un hack guri di no paribegar, login guri di no paribegar. Mui tomare ikke mor mobile screen ot jeinei tomare mui degem. Ikke mui mor mobile screen ot ecchong, bek obakke setting ot jebong. Setting ot jei toledi Google guri degor, te se Google ot jebong. Google ot jana poredi manage your Google account ot jebong. Te se poredi iyot dagedi sot degor, security got jebong. Security got jei jai toledi degor iyot two step verification gurinei, te sot sibong. Te se poredi Chrome ot jebong. Chrome ot jana poredi ekkena load guribo, loading oi ai, te amar ar ekkan new interface hulo jebo, te ami sot jebong. Loading or poredi enekke gurinei ebo, te iyot degor toledi get started guri, te sei get started bot sibong. Te aro ekkan new interface open obo. Loading onar poredi ekkan new interface ebo ikkini. Iyot degor ikkini mor email loi jegan ecche. Te iyot ikke amar bego akke password to amar fill up gora poribo. Amar Google account o password to. Te iyot amar ja account, ja password te dibo, mui ikkini, mui iyot ikke fill up gurim. Password to diba, te iyot degor next gurinei, te next ot jebong. Next ot janar poredi aro ekkan new interface ebo. Te iyot degor aro ekkan new interface ecche. Te iyot tomar device o oinanno siyen fill guribo. Te se poredi continue bot dibo. Continue bot jana poredi iyot tomar phone number bo fill up guriba. Te tomar number bot ekko verification code ebo, message ot di ba phone call ot di, tumi sittun ekko choose guriba. Te siyot send diba, mui message select gocchong. Te se poredi verification code to tomar phone number bot ebo, te sei number bo iyot tumi fill up guriba. Degor ikko mo number bo ecche. Te mui iyot ikke fill up gurim. Se number bo iyot gome guri fill up guriba, jene bul no oi, bul ole sokke no obo. Uguredi degor ikkine mo iyot mor number bo verification code to, te se poredi next. Next ot di dai ekkan new interface ebo ikkine. Iyot toledi degor ikke turn on gurinei. Ei turn on ot dile amar two step verification on obo. Judi ei two step verification on guri di oi, judi manje judi amar account ot amar password to hobor peleyo, sokke tara amar password to login guri no pare, ama device ot login guri no pare, ama email o login guri di no pare. Hintu amar judo device o udolile amar ei number bo lagibo. Ei number bot te amar ekko verification code ebo, sei code to loi ami te amar email ot ba YouTube channel ot ami sokke login guri paribo.